Já, við ætlum semst að gera svona sjálfstýran blómapott. Það er náttúrulega draumur allra að eiga blóm sem að það þarf ekki að hugsa um, sko. Sem að drepa ekki. Hann er iðntölvustýrður og við erum að nema hitan, rakan og birtuna. Ef að birtan fer yfir ákveðið þá kviknar á perunum, hérna skynjar ei. Og þegar ég set fyrir hann þá kviknar aðeins. Hann er alltaf að endurmeta sig, hann tekur mínútu fresti og tjekkar, ok, þú veist, er nóg mikið birta og svo blikkar hann eftir til að tjekka hvort að birtan sé næg og þú veist ekki kveikt á perunum. Svo erum við með svona heimagerðan rakaskynjara hérna sem að kveikir á vatnsdælu þegar rakinn er ekki nægir, ég tek hann upp núna. Þá heldur hann að sé svona þurrt, sko, þá byrjar hann að að hérna vuka byrjar hann plöntuna, að vuka sko. plöntuna, og svo setja hann aftur honni og þá hættir hann og segir hérna moldin sé við kjör aðstæður. Svo bara hugsar þetta sig sjálft og við erum Já. bara í skólanum að læra. Já, og eina sem þú ert að er að fylla á vatnstankinn. Já, fylla á vatnstankinn, það er næsta vísa. Það er næsta vísa, sko.